Регион ертӳҫи Олег Николаев республика Пуҫлӑхӗн должноҫне йышӑнчӗ. Уяв оперӑпа балет театрӗнче иртрӗ. Чӑваш Еншӗн пӗлтерӗшлӗ пулӑмра пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те пулчӗ. Пысӑк пӗлтерӗшлӗ те паллӑ пулӑма пандемие пула хӑрушсӑрлӑх йӗркисене пӑхӑнса ирттерчӗҫ. Залра ҫынсем дистанцие пӑхӑнса вырнаҫнӑ. Республикӑн Тӗп суйлав комиссийӗн председателӗ Александр Цветков республика Пуҫлӑхӗн суйлавӗнче Олег Николаев ҫӗнтерни пирки пӗлтерчӗ. Ӑна сасӑлакансен 75 тулли те 63 ҫӗрмӗш проценчӗ суйланӑ. Олег Николаев суйлава хӑй тӗллӗн хутшӑнма кӑмӑл тунӑ. Унӑн кандидатурине «Единая Россия», «Справедливая Россия» тата «Родина» партисем ырланӑ. Вӑл пурне те саламларӗ. Унтан Раҫҫей тата Чӑваш Конституцисене пӑхӑнса халӑхшӑн ӗҫлеме тупа турӗ. Ун сӑмахӗсем чӑвашла тата вырӑсла янӑрарӗҫ. Этем тата гражданин прависене, ирӗклӗхӗсене хисеплеме тата пурнӑҫа кӗртсе пыма, Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн пысӑк тивӗҫне чыслӑн пурнӑҫлама, халӑхшӑн шанчӑклӑ ӗҫлеме тупа тӑватӑп. Чӑваш Ен Конституцийӗпе килӗшӳллӗн Олег Николаев республика Пуҫлӑхӗн должноҫне йышӑнни пирки Указ алӑ пусрӗ. Унтан Патшалӑх Канашӗн Председателӗ Альбина Егорова ун кӑкӑрӗ ҫине республика ертӳҫи пулнине палӑртакан паллӑ ҫирӗплетрӗ. Кун хыҫҫӑн Раҫҫей Федерацийӗн тата Чӑваш Республикин гимнӗсем янӑрарӗҫ. Альбина Егорова церемоние хутшӑнакансен ячӗпе Олег Николаева ҫӗнӗ должноҫ йышӑннӑ ятпа саламларӗ. Эсир ӗҫе юратни, пуян опыт Чӑваш Ене аталантарма пулӑшасса шанатпӑр, терӗ вӑл. Олег Николаева саламлама Чӑваш Енӗн пӗрремӗш президенчӗ Николай Федоров килнӗ. Ӑна вӑл яваплӑ ӗҫре вӑйлӑ, хастар пулма сунчӗ. Малашне те тӑван еншӗн, унта пурӑнакансемшӗн тӑрӑшса ӗҫлемелли пирки каларӗ. «Справедливая Россия» парти ертӳҫи Сергей Миронов та сцена ҫине тухса Олег Николаева ыр сӑмахсем каларӗ. Ӑна чӑваш тӗрри-эрешӗпе илемлетнӗ шупӑр тӑхӑнтарчӗ. Олег Николаев халӑх шанӑҫне тӳрре кӑларас тесе ҫине тӑрса тӑрӑшас пирки пӗлтерчӗ. Палӑртса хунӑ ӗҫ нумай. Ҫавах куҫ хӑрать те алӑ тӑвать, терӗ вӑл. Питӗ торжествӑллӑ мероприяти, халӑх нумай пухӑннӑ. Эпӗ хам енчен ҫакӑн пек нумай халӑх вниманине хальлӗхе тен хӑнӑхманни пирки питӗ хытӑ хумханатӑп. Тепӗр самант мӗншӗн хумханатӑп, паллах, малта ӗҫсем нумай палӑртнӑ, вӗсене те пурнӑҫа кӗртсе пымалла. Паянхи кун пӗтӗм министрсем хӑйсен вырӑнӗнче ҫак ӗҫе мӗнле тумаллине пӗлсе тӑнӑ май, паллах, кунта пӗртак нумайрах ӗненӳ те, хумхалану та пӗчӗкрех. Церемоние хутшӑннӑ хӑнасем республикӑн малашнехи ӗҫӗ-хӗлӗ пирки калаҫрӗҫ. Аса илтеретӗп, Раҫҫей Президенчӗ Владимир Путин Олег Николаева кӑҫал кӑрлачӑн 29-мӗшӗнче Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн тивӗҫне вӑхӑтлӑх пурнӑҫлама шаннӑ. Ҫак тапхӑрта вӑл хӑйне лайӑх енчен кӑна кӑтартнӑ, Чӑваш Еншӗн усӑллӑ та курӑмлӑ ӗҫсем тунӑ. Ҫитес 5 ҫул валли Олег Алексеевич питӗ пысӑк программа хатӗрленӗ. Ҫак программӑна ӗнтӗ программа кашни Чӑваш Республикинче пурӑнакан ҫынна тивӗҫтермелле. И шанатпӑр Олег Алексеевич малалла та лайӑх тӑрӑшса ӗҫлессине. Тепӗр ӗмӗр пуҫлатпӑр ҫӗнӗ хуҫапа, ҫӗнӗ пуҫлӑхпа пирӗн Чӑваш Республикинче. Чӑнах та ӗнтӗ ҫакӑ иртнӗ вӑхӑтра кӑтартса пачӗ Алексей Алексеевич хӑй пултарулӑхне. Чӑваш Республикинче питӗ пысӑк программа социально-экономическое развитипе пӑхса тухса ӑна ҫирӗплететпӗр ҫитес сессисенче шутласа хӑваратпӑр. Ҫавӑнпа та ман каласа хӑварас килет, пысӑк тӗллевсем, пысӑк шанчӑксем. Командӑран килет пӗрле ӗҫлекен ҫывӑх юлташсенчен, депутатсенчен, министрсенчен, халӑхран нумай килет, район пуҫлӑхӗсенчен нумай килет. Эп пӑхатӑп та юлашки уйӑхсенче 7 уйӑх ӗҫленӗ чухне чӑнах та ҫак командӑна пуҫтарма пултарчӗ вӑл. Ку мана питӗ килӗшет. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алена Артемкина, Маргарита Мельникова, Виктор Степанов, Вадим Владимиров.